19 amtoli gulagati be khobja gulirai chai to kamini bisi thamche omone khoroksa takung budrai debroma bisi siba kawi thongoro klai tongnai nangkha te koktamane bisinte shawi mankha nokho khoroksa phano kaham korei puma bosa jutono hamyo klaijak te obono karibo kamini neta te MDC MLA khoroksa phano chobanai korikho te koktamane bisinte shawi bo khana rakha chrai rokno phorongoi tongmone agnawa dereng nago mairom na hairake sini bohoksa opongya phungo phaijasa ke horo phaija maso boisa tei boikantai kanya masungya hanai sawi khana rakha koktoma thumnai rokno phiaba omhai jungjal rokno sawi khana rekheno mokolni mukte yori phaijago buma busa nukhungo musangai ma tonglai jawo hanai sawi bo khana rakha koktoma thumnai rokno phiaba himi manyani bata hafangni thani kesasak sep manani mutung mani phiaba kunumung sap sep rajagya yaglo omhai jungjal no khana oi tongi manlai liya khoi ampra kamini sikla bodol phiaba je borongni chukte mane khanai jubawi kabulaikha te logyo tongo dike deburma te raju deburma litan deburma absan deburma te kokma thunai hridoy deburma agosong joyakari netone sini manglewo Nó có nó sát sạc mà nó phải có nó bản bảo sát sạc ta. Jin baran baru dah, masih yang kita ada kok. Taman bagai. Sorry hanya, anu sih saya hanya bagan bisa tunggu. Aku foto bukan kerang sama ya kita. Aku saya cari bah. Itu bukan mana ya baru tak. अच्छा बरोग भैया बरोग चा होता Nó bản này bảo rồi. Aku nambar betul lang mak ani. Nin bagai batak maya na. Jamaro dari kayak mana? Itu razi. Di mana kuno maya ta. Jin bos ada. Menurut teman bukti kolom satu Yang kai. Ini apa dah? Ini semua mah besar. 어 니니 뭐 Orang dah tengok dia tu. Ebonu kok buka bisnis. Bokai bokai ni ada. Tiba bokai. 인가라 니부슬라 अच्छा Ani bahan lagi busuk. Kosong hamil. Iya. Cái tả bố điện, nghe con cái nói bố điện thép phải đi sao đâu cả. 남발 더 이거 보는 거 Jadi, kose ini kan taring pertama ya kan taring timpan taring ta. Mak ini kan ini sekali ya. No, baju ni kan ada. 싱도 तिनी अनेक हासाननि फायका अंकाय सिं तिनी फायमानि का बताव पारा क्लाय का बुंनो अब Apa candua gule. चांदुआ गुलिराम क्लायो अंकाय अब जे नु फायमानि बिनि नु खुंनि अनेक हामिया न सिंतो नुगुइ दङ अनेक जागानि न नुगुइ दङ हामिया बिनि अब अंकाय बरकनि नु खुङो अंकाय बरक जे 3 मेंबर्स दं मानि बेबाक अब हायमामा बरक सरि हामिया बोलते इको यांगो बतंगो बिनि नु खुंनि बरक बबा किसा बिनि उनकोइ थांमानि बागै तो बेबाक उनकोइ फाना मांखाना बेरानि बागै किसा इशु मांखाना अंकाय बिनि जे मनाय तंनाय हिनायबो बबो पैरालाइज अंजाक अंकाय बिनि आमा हनजानाय बबो याक असो जुरकाय हिमै मान्या अंकाय ताबुकसो जरातै तो बंनि जे अबो तो तिनि खाना पाइका जे सामानि ताबुकसो जरातै तो बरक बाटा एकजन आसे बिनि आमासे मानफु अंकाय आबो बाय तो आसुक तो काबा रोंया आबो सिंजतनो साइमानो अंकाय बिनि बस्लानि बागैबो बाटा सिस्टेम खलाय रेखा अंकाय बेलाय जानाय
Angkai je yango tabuk MDC MLA hini chongjak tongnai phano nini member chairman tongnai phano bongni o kamini phaiye kisa borok no naifeke ba sanai bongni document je khaijia tongmano document khaire khaiba belai chanai angasungno sanani musungo mantri rongno to angkai tini to ang to tetam sasinai ba sini tipra sarongni ba jingjal to te pailengla khano ma tongo obo haimamang nugui tongo mia ani timno call khaikai yango bo sakoro maimase hini saka angkai bo iskulo phano baluare phano bo khesari chao hini saka angkai pore ano sakormani pore fungo bo number rakha bar call khayo nai nang khaigara dini ano rakha ang khaimani pore angkai bono sungka bobo hai angkai bo sawo chanani kise phano kori hini sao obo haita bongni nukhongo onek choli hoi tongo tini bo borok tabo se phaisa phano maimase yako angkai phai to nukhaimani to chungbo abo to kosto nangka bini amano kamorok nukha angkai abo to sana thanga angkai tebo logo bo hinma hai tebo kosto bo ungo singbo bo hai rokai nukpai kai angkai tei nukhung sayarok no parani ba je gana gini tongnai je sijak nukjak tongnai rok borok no thokai saya angkai belai chanai borok no ta thokai di je norok no sarkar phano rohai tongkha norok ni yaktei borok no phaiei chadrop phano rikhai maibetei nungdrop phano borok no kicha sugri paikangkai belai chanai abo sakao tongnai bo nakhlai tongo somoy jotoni no phaio jotoni no manjagui bo mano obo hai ta khlai to nukhung sugyani borok no je remani abo kaisa public hamjage remani kaisa sini borok chayano chadi ni remani orang rok no khoksa khongi rohmano sakhang ka belai selengma sisa khlaio abo sini bagui obo hai anto sini to ampra to para hinjago sing kaisa ampra kamini ni kaisa team khobjago sikla bodol hinai angkai ang to kaisa NGO bo chalogi fega sing to tongo sini team to Bangalore haste rogo onek jaga tongo baire rogo Tipra People Foundation ni sini director bo mukhai to Dinesh Debrma angkai bobo onek support khai tongo angkai yango bo sing logiri oino phanbak sakaino sing yapiri to sewi tonglayo taksuk jora toi angkai norok bo utei chugya rok no phainai pheke angkai belai chanai Montri hinjangnai MLA hinjangnai MDC hinjangnai rok bo ang tini to ani khabaino sanamu songo naidi so ang to kono politics ni to sanamu songya sing je but sanani furo hmise sing kona hasalo kagos lambai rewai but ni bagai thango koi kisa sario kisa khaneo kai thango jokonte paimani pore hingkai sini borok no hingsa phunungma khlayo tola khiklaima khlayo obo hai khayo sini borok rok hingkai obo hai khayawoi Montri hinjangnai MLA hinjangnai kaisa para visit khlaikya je kri ronga visit khlaikya borongno nok bare kha gai to belai chanai sing nugui tongo tabo bisibak to kri rongno khaino sinugli hanma hai gnang rok si bisibak gari manai tongo nini nok manai tongo nini jatre jar wak manai tongo nini tok hini khutang bebak manai tongo angkai kri rongni bagai khai to sarkar kada kri na tamo abo to sing to te sanani to musunglia abo to jotno saimono lokorokbo angkai borongni usuk nokhung hamya nugui tongmani yagulose sarkarok masapana tabusuk joratei phainai pheyako angkai sarkar hinjagi bo abo kono belo kori ingoyo sini je Tripura o sarkar tongnai rok obo haita khlaidi kaisa chugya rok no borongni kagos kori kagos lambai norok je mantei borongno ridi bata khlai ridi atpore borongno sujug diwi ridi subidar khlai ridi jeba mungsa borokno nung lama ganawa dukan khulugoi ridi jemon borok sai mandrok sing tini nugui mangkhana norok to sing asuk tongode excellent sing to nugui mangkhana sing ba asak high pay borok ya sing orot je tongnai sing je phainai kono high pay borok ya sing bo kaisa middle class family ni no romjago sing to phano se je mantei je chuktei tabusuk jora tei koita case norobo nugui mangkhana sing sonjuna ni ingkha hasina ni ingkha tabuk te kaisa sini o guliram bini nokhungo phaikya ganaro wan sugoi nai tebo tongmani sing tini duita jaga thana tongmani bo to kaisa ei obo to cancel ngai thaga bo hospital o thangmani yagulo sing obo to cancel khai te kaisa jaga phaikya sing plane nong khai phayo thangnani duita jaga no cover khainani sing area sini boro tong hanai di sing khoi elekani romjago sing tini boro sopai khanai di hangkai jokonte bot nanani furkai kona thangai naro hasal thangai se khaimano hangkai jokonte bot paimani pore khai norok tamani bagai borong no bahai ke tonina nangba ke buskamo ako ke phunuk ditasini borong ni bagai norok tabuk se khayang ka bufrote development ngai ba norok saw development ngai ne bufrong ngai oba hake khiklai to mone pore boba hake development ngai ba
Kai nukong sungena churi de naidi bongni nok naidi bisingwa habai naidi onek bongni nukong bo nai naidi norok nugui mankhana singabo to pus khaibe no jotono ungko bayana norok nugui manana angkai ang to sanani musungo obo haike je chugya rongno atui ta khaidi ang barbar sawo MDC montri hinjanai rongno bo ta khaidi sing tabusuk jora tei nugui mankhana sing ek teka sarkarni tabukbo fan maina sing himui tongo sini yago gari mungsa koroi sing gari tei himui tongho sanani borok no sing khorso sing abo phosono sabai sini pocket ni rewui tongho angkai norok se wan sugoi nadi norok se asa gari koto koto tei kai tongmano angkai sing tabuk nadi sing middle class ni borok no se sing phai borok no suba phai angkai abo norok se wan sugoi nadi boba hai klaika norok montri hinjanai se norok oba hai ke naya angkai sini Tripura jibono phono development angai manglak obo haike sini boro rongno hinsa phunugui tola khiklai tonika hangkai Kini sinoro go bahike subak tang bus kang rok bagi tangwa ang to buskango to wansugui tongo ang je mansak to khainani bagai je yapri se mansak ang je solisak to khainani bagai to wansugui tongo sarkar ano mojiri thoria to ani je mantei ang je suktoi ang je himansak joratei ani yagloksak joratei ang khaino thangnai sini borokni bagai ang phunugui no thangnai Kerino ang cubanai, mana ni jasa problem ngai bo cubanai, kaisa hamya ngai bo bono logerona ni bagai ang thanai, ang lasimano lasia hinyawoi ang ek teka ngai bo sini borong ni bagai ang thumboi akoi je mansak ang reinai sini borong ni bagai. go chapso manjak kai Cuba mungo to manjak phaikia sini eleka to sing jotono phaikia angkai yango tongo nini bum haitam ha. Ridoi Deborma bo singno tini file logiro phaikia singbo para saimia onek hasalni phaimani angkai bobo onek jagao sing lama lama bo sungni phaika bobo sungni phaikia bobo nugui makhana bini nukungni bobo hai angka ang bono bo kaisa koina musungo ridoi no nini tabo o eleka khobjagai to tongo no but nungbo kaisa oba haike borongno sugyano tebo logiro nani bagai ang belai khabai hambai maya thoro nung tini logiro phaiman bagai buskango oba haike no sini borongno logiri tong haito belai sanai buskango agogrong nani bagai angkai ang to asungno sanamusungo norok kunuda sanamusung sini borok ni bagai tei Titam sanai ko hai condition nokha nokni nokungni ekdom hamia sini borok titam angna tongho kaisa borok mai masaya hinik khna woi tini phungo jengma phaika sini khwai lagani team member rok mane bongni jemon condition hamia khesari mairum sawin khna woi belai dukhona ka ngai tak phai khna ka o nanani khugo jeng phungo je mai khopsa samani tau phanji saya koncho amano diboni saya koncho amano dui phari ra dino horo kisa khati sana encho krini bagi amo hai ngai nor bo wansung lai di je nukung sugya borok boma hai ke sai tong hana boma hai ke eng tong hana titam sanai ba habro tai belai kostona kha phai asuk khaksa lama kolok o elakani botong mana mane borok bo o elakani borok bo phaiei saijjo khabeka onek janai bongni bagai bongni nukungo masa himaya ngai o nana bo kahamkai himaya ngai o bini iko nanani bin munai bobo mane sorry hamiano bobo kuno kamrok rangrok kamkai sinia aji sanani kerei no chala borok titam sasnai ba obo haino khungo nugui tongese sini bororok te buskai hinsa phunungnani androso bagan borok khai tongmani se borok no obo haike ekdom selengma sisa ekdom sitra obo haike thokai chao hongkai sini borok jibono phana sungsa sangai mangalak obo haita khaidi nasik tongo jora phayo phaya angya o somoyo nang mawan sugana tin phati chathani ek phati masakha angkai wan sugana borok tini ek phati chakha tabo borok horni bagai diborni basaya ko horni bagai wan sugo borok khana tamo sana abo norok wan sugda naina angka obo hai borok no norok thokai tongo angkai ekdom selengma sisa obo hai ta khai di jibono phano sing salsa bogo maiklai angkai sing tabuk diboro no chaya tongni singbo phungni hoite sajaya ko asuk lama kolok phaika lama hamia phaika wati bo wai tong ha tui je khopsa ngai phamane se sing lama wo kai sing mase ya tongoi tong hanga sini bok bobo haingna angkai obo hai borok no norok obo hai ke thokai chao angkai belai lasima sisa ang tote kuno to sanamu songlia angkai asungno
tini to sing phainai phegera kha sing tewaisa khaklayo sing sini team na tui sini yang elekani ridoi hinjanai bono bo logi wa tui sing tewaisa bini nukungo phainani bagai chai tongnai bini bata maya nobo sing kisa misa chesta khlainai yana je mansak jora tui sing kagos rok bini document ok jomari nayana bini kagos ni bagai bo sing apply khainai yana je mansak সরকারক যদি ন বরং ন হামজাগৈ খাইরক জাগৈ বরংনি কাগজनि बागै বংন লাইন কাইসা খাইरि খাইবা বেলাই জানাইতা ओंखाय आं तो असंनो सानामु संगो ani bumung to liton deborma ani parangkai to sing jotone ek logi no kayango raju tongo kayango dike tongo kayango ridoi tongo yango john tongo kayango akas tongo kai sing oba haikai sing naidi tabu kaisa sing boto sini logi phaigyo ओंखाय bobo wan sugoi phayo sini borok si gărăi othoi nugoi tongkha kai sing tamni logi riya tongnaiba ओंखाय abo norok sero nanongo montri hinjangnai borok tamni bagai phainai pheyang khana borok tamni bagai othoi gărăi no naiphyang nang khana borok khungchale nok tangai rimano borok no current subidar khai rimano tui kaisa subidar khai rimano borok no hospital ot langai phonogoi mano tangai khayang nang khana ओंखाय तो असक तो सानामु संगलिया ओंखाय तिनिसक जरा तै तो असक न ओंखाय जे मीडिया फाइनाय रंग बो जे सिंगल लगिरि वइ तंनाय बा आं बेलाय आनि खाबाय हामबाय माया फरो अबो हायके न बसकांगो सिनि मीडिया रो गते बो लगिरि ना निंगथु तेबो नुगिया जागा नुगरि ना निंगथु थांना निंगथु ओंखाय आं बेलाय फाइफले हामबाय माया फरोता Kini nini nogo phaye tu bana phane rokno nini bukhani koktam ko kitar muntno tamu नना तिनी जे सिं borok do saji ken do okay boto kisa bini mentality issue tongo ओंखाय aboni bagi bo asuk maya ओंखाय na khadi ओंखाय bo sanamu sung phano bukhani kok saimaya abo jotono saimano singbo kosto nango kai singasuk bono kuno disturb khaliya ओंखाय तिनी थुक दर तै तो असुक न ओंखाय बेलाय हामबाय माया फरो जतन न